Леди и джентльмены, чок бекленілген Қырымда яша алты шоумызға хош келдіңіз. Біз башлаймыз. Келініз мұсабырлер бізім ақшамға Бираз олачақ бүгін анда бемінда Шойле олачақ бүгін олачақ шойле Шандай да олыр бираз бәлке бір кере Афизенен асие епсім көріп ал Хаят чалғы тақымы ве асан білял Кляра эльвинария бұзым қызлар Чемар оларға исе алды жағышлар Зиля жабысыны бүгін мудессер аға Барасыны төрейчек лиля эльзара Яша күлі қырымым менің ватаным Бірден әсін дүнияда қырымда яша Артистлерімізді ерлерге ұзғарамыз. Чоқ сау олыңыз. Алғышлар, алғышлар, қолықтамыз артистлерімізге. Селам алейкім, Қырымда яшағанлар. Ақшам шеріп, хайыр олсын. Қырымда яша 6 юмористик шоусында сізлеріні селамлаймыз. Хош келдіңіз. Әлбеттеке сәл достылар, біз сізді чоқтан көрмедік, сағындық. Үміт етеміз, сізді бізді сағынғандырсыңыз, е? Айды балалар, вақытны ұзатмайық, веттезде шоуымызны башлайық. Алғышлар, достылар! Алғышлар, башлаймыз! Яқшы лаф айтажақ еді, не? Ей, серсемлер, не анды тұрасыз? Ей, ұржайып тұрасыз. Башлаймыз, ортаны бошатын. Бас, айда, чүпшелер, айда. Арталар, чүпшеде келсіңіз. Қана. Ана, доғры. Еп, аудар. Чек, сар, ұр. Урма! Күреш! Сидамен! Артындан ал! Деймсі! Артындан ал! Ай! Дай! Ай, машаллах! Селам алейкум, оджам. Алейкум селам. Күреш дерсілер мұнда кече ма? Йоқ, біз мұнда самса сатамыз. Қоқсын дұймайсын ма? Әбет мұнда кече шо? Ай! На басын сен, күреш! Анладым, оджам. Мына оғылымны кетірдім. А, күрешбек естей ба? Әйе. Ай, яқшы, түрсіклері теміз олса, ана раздевалка барып, ұрмаларын деңіштірсін, бір чәресін тапарық. Немет! Аяғындан тұт, қасан бешім о, ай! Оджам, мына оғылым ән күтшілі, ән илерілі, қорқы білмес күрешке олмақ керек. Бәлкі де, башқа жай анашмақ керек олыр. Меселеңізді аңладым, әфенді. Аңладым. Сізге бұ ішіңізде тек Әбазер Оджа ярдымжы ола біле. Әбазер Шарипович! Ай, Әбазер Оджа! Джемил! Сені күрешме келдейінің өгіретті ма? Татарча күреш! Әбазер Шарипович, мераба. Хош келдіңіз, хош келдіңіз. Оғылым Абдураман, күрешін оғырашмақ әстей. Әлбетігі, қасталғар бар ма? Йоқ. Я мектепте ішлер насыл? А? Я... Ішлері ерінде ма? Ерше ерінде.
Бір жорық, сау олын, ожам. Йос, заңламадыңыз, бізге бір жорық сөйлері керекмей, бізге мұқ дайын сөйлері керек. Аңладыңыз? Мұна, мұқ. Ай, яқшы, сіз барын, бір екі айдан соң келірсіз, қысмет олса. Аңладым, көрішкенде. Көрішкенде. Абдураман, маға бақ. Оңа бақ. Айда. Сауықтың барыңыз, юр Абдураман. Мен жүлетерге кечейік, яқшы ма? Юр, кеч. Сақ қолын дегіл біна, доғыру. Сол қолынен. Қолын үксекче көтер, біна бойлы. Үксекче. Тағда тұрыш. Эбазер Шарипович, мераба. О, алейкум селам, алейкум селам. Абдураман бабасы да? Бабасы. Әлбеттеки, тамам бүгін сізге телефон ачачақ едім. Чоқша айтмаға керек. Сон, қайырлы мұ? Абдураман, сон нәтижелері қана көрмек естейім. Ооо, Абдураманыңыз, әлбеттеки, мұна доғанымдан күрешмеге біле десем, яңылыш олмаз. Мұна инсанның қанындай бұше, алел хұсыз дейлер. Бұ не демек? Яңи, насыл айтайым? Вундеркинд, находка дейлер. Абдураман? Ее. Я кім сені иқтыра біле ма? Абдураман пек күчілі. Бір күрешчіге дегіл де, юз күрешчіге қаршы шықар. Ем физика, ем де ақыл тарафыдан әр шей бар. Айтам да, алел хұсыз. Я бақмаға мүмкін мү? Оғырен генлеріні бір тейретейік? Әлбетте мүмкін, шыбды көрерсіңіз. Қана. Абдураман, қана, кілім ортасына шығын, шыбды күреш көстере жасын. Бір, екі, күреш! Сайғыла жемат, бұ ерде нәфиле топланмадық. Бұ ер бұзым алачақ. Дайыма бұзым алачақ, иншалла. Мелер, ватан, қырым, ватан, ватан! Бұ не? Күреш қана. Подсечкалар. Бросок через бедро. Қаным. Ағам, сіз шаштыңыз ма? Күреш спорт секциясы мына бұ ерде дұр. Бұ ерде есе, милли күреш әрекетлері секциясы. Мына. Батан, мені, көріп, батан, батан! Кеметті достылар, бізге әр вақыт қол тұтқан, әр бір проектінің өмірге кешімесінде дестек көстерген Shells Home шыркетіне тешекірлерімізді білдіреміз. Shells Home-да кейфиетлі, дүлбер, земаневи мебел ве әв әшеларыны тапмақ мүмкін. Shells Home бізім дайми садық достымыздыр. Сау олыңыз, талар, сау олыңыз. Иште девам етеміз, сайыл достылар. Бақыңыз, шымды әркес оңайтылы отыра, қаве іче, ве әлбеттеки афиетлер олсын дейміз. Бізді әлбеттеки чықышымызны қавенен башлаймыз. Бақамыз. Ой, асиечігім, сау ол. Айт барым, барайым енді. Афизетта, Афизетта, отырсаң бір чай чей. Тік барайым енді. Қайнады енді, Афизетта. Ой, сені, айды, отырайық. Не айтайым, қавен чырайы яқшы еді. Ану, қампетчіклерінде бір жорық олған. Белкі, фалым да чырайлы олыр. Ой, яз барда, геже түшмедім да. Ай, йоқ. Айды, бер бақайым. Аси? Машалым бар екен. Зетта. Йоқ, бақ, бақ, бақ. Білесің, не көрем? Узын бойлы бір ақайны көрем. Көресің? Көресің? Амен, көрем. Ана... Бойы пек юксек ма? Юксеклігі, ну, көз қарар тахминен 183, 184 сантиметр аште. Ага, қолында да бір ши бар.
Кана. А сачы? Сачы насыл? Сачы? Ана, кара сачылы. А, йок, сары сачылы. Сары? Йо, тоқта, ярысы кара, ярысы сары. Іште оле насылдыр анлашылмаған біз сачылары бар. А, Физетта, қойы сары тұс ма? Я да ачыт? Йо, ана, мына екшіде қаймақ тұсы іште. Да, не бар? А, қолымда дедім де бір ши бар. Қолымда? Көрмейм. Қана, а... Асие, бак, пармагында юзугуну көрем. Шашылажак шей. Айда, башында да шляпа. Шляпа? Абзетта, белки шляпа дегіл, яхшы жабақым, белки сварычный аппарат маскасы. Йо-йо-йо, сварычный аппарат маскасы дегіл, мына шляпа, бак, шляпа. Ве дүлбер манзараны көрем, асие. Бак, орталық құм толы. Анау ткенлер тұғырланып, ұчып кете. Ве? А визетта бұл не? Ел сесі, ел. Ага. Аси, бак. Мазалы бір. Мына бұле, бұйық бір. Ақай яңларына келе. Ана уле білесі не, япа? Қана, мына бұле еп, тұтшы. Мына бұле арқасындан пыштауынын шығарады. Ана уе күнжісін бетіне соқады. Веди, what are you doing here? Ди. Ана осы, no, I don't know you. Who are you? Stop, what are you talking now? Oh, no, I don't know you. Stop, please. Сон, Дания анда бар. Ха, бақ, сен сұрап... Турасын ерінден, олардың орталарына кіріп білесің, не айтасың? Тоқтаңыз дейсің, тоқтаңыз, я барым, стап, стап, Майкл, Джордж, плейс, ана осы да, what, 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 what the fuck is going on, Афизетта? Насқаны бердің сен ма? Афизетта, Қырым қавесі бітті, я пошла в магазин, там леба йок, форт йок, екі анау ковбойский маккофе алдым. Тұқта, анау омай жақлар ешкен қавені маңа бердің ма? Я просто хотел ковешку попить, Афизетта, ну ты, что ты нормально ты? Сәл достар, іште сөз сарасы, біздің софраларымызда Қырым қавесі, Аллаға шүкір, маккофе деген қасиет етмеңіз, біздер ісе девам етеміз. Дегер мемзуға кечеміз. 21-ші асыр, арабалар уча, гаджетлер толы, интернет әрбір тешіктен, чоқ шей баяғы қолайлашты, амма проблемлер әрбір қалды. Бақамыз. Шарарт! Шарарт! Асан! Асан! Мындам, мындам! Анан келді ма? Йоқ, не айтасын шо, Асан? Тұқ, менің анан келді ма? Ух ты, елки палки. Йоқ, мен Феметтаға бардым, Асан. Анау магазинщик Феметта ма? Оның магазине білесін ма, не олды, Асан? Не олсын, он ең яңғы пенжерелер қойғандырлар сенде. Айды, отыр, тұнчылан, айт. Тоқта, айт, не олды? Оның магазине білесі не олды? Да не олды, айт енді? Оның магази янында. Магазины янында, магазины янында. Айт енді, айт. Не олды? Не олды дейм? Валберес янды, Асан. Валберес янды? Ай-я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 й
қызлар не, не япачам енді? Айды. Алла сабырлар берсін. Яқшы түкен еді. Әбет, терен тәземін білдірем.
Яхшы да янган. Янында канистра ята. Бір апта әвелісі тамам сен заказ еткен кебі. Тоқтай, кім сені көрділер ма? Бірақай бар деділер, көргелер бірақайнан да. Ай, бірақай, оля. Заказлар келе, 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 адамлар андамында. Андамында, ну, пасылны кебі юрелер. Эбет, бірісінің сабыр биткендір. Шынды полиция келечек, камераларға баха жақлар екен. Насыл камера? Қайырды? Қомшы толбада бір камера бар еді, Асан. Ай-я, білесің, мен шын барып мердвені алайым да, бекім насылдыр ярдым керек. Ах, менім, жесір ақай жығы, мұқай толақай. Апай, ти, пласкагуб цибарым? Я оне керек? Іште, гарантиясы биткен, барып қайтарайым ана увал береске. Все, да, айды. Кеме достылар, да бір ажайып мевзу. Қырым Татар Радиосының тарихында, еллар девамында, халқымыз арасында ән популяр программа «Хайырлав» яйынларыдыр. Еді құйу сесі радиосының эфиріні ділдейміз. Бақамыз. Йоу-йоу-йоу, сайғылы джемат, біз кенеде эфирге қайтамыз. Бұ еді құйының сесі, яне Ленинаның сесі радиосы. Бе біз әбіңізні «Хайырлавлар» программасында селамлаймыз. Хатырлатамыз бүгін кей сымаршыларыңызны «Хаят» ансамблі «Жанлы чала». Усталар! Вене беттекі телефон бағымызды қабыл етмезден әвел келініс ұсталарымызден таныш олайық. Эрнест Трубачы Мамақлы, Эмиль Рустем ве Ружди Белайпәтлі, ве Биллял ағамыз сақ олсын, о да келді. Машалла. Иште, сайғылы достылар, нәвбетекі телефон бағымызды қабыл етеміз. Алло, селам алейкум. Алло, Эштемен. Бұйрыңыз, адыңыз не? Адым Сетмер, фамилиям Белли. Оле олса айтыңыз, біз де білейік. Не айтайым? Я айттыңыз да, фамилияңыз белі. Айтыңыз, біз де білейік. Не айтайым шо? Фамилияңызны, Сетмер аға. Я белі дедім де, Сетмер белі, спинной русчасы, спина барда. Сетмер аға, бағышлас, бұрыңыз, белкі бұрысыны қайырламаға істейдірсіз. Әбет. Балдызымының қорымжесінің бабасы бар да. Іште, ана оның қомшысы Ферат Ангренден көчкен яқынды. Ана бүгін о доғылған күнінің қайд еті. Мен оны чен үректен қайырлайман. Ве бір оригиналлы бір бақшыш япачак олам. Не олыр екен? Бәкін, жанлы сервер Какураның доғылған күнім түркісіні чалдыртачак олам балларға. Сәдбераға чоқ сауымыз, бек гүзел сымарыш бе ұсталарымыз оны жанлы чала. Бұйрыңыз, Хаят! Доған күнің, доған күнің, қайырлай ашла олсын. Елар келсін, елар келсін, езінер дайын күлісін. Біз қайтамыз, яйымызға сайғылы достылар, бен нәвбеттекі телефон бағымызны қабыл етмеге азырмыз. Алло, селам алейкум! Алейкум селам, Реді Құйының радиосы. О, Мелек Апте, қош келдіңіз яйынымызға, қош келдіңіз. Сау болын, жүрегімізні көтересіңіз, яшасын радиоңыз, милетіміз, ветанымыз, Эрнест Трубачыға айры көп селам. Узбекистанда шыр-шыплақ бала шапқалап көзіміз өгінде осты. Кешкене Трубачыға бар еді, тұру-тұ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 -
Мында қара, не айтаман мен. Сізге бір шир мен азырладым, діңгілеңіз. Аха, бұйрын. Янғырай бұ дүнияда, ештіле тап қайда. Севімлі радиомыз, еді құйу сесіміз. Сағ ол, мелекет, сау. Сағ болын тайдай болын шалғыжылар. Әлі ал босын ұсталар, жемат қадам, машалла, қырым бізім.
Иншалла. Мелекапте, мелекапте, вақтымыз пек аз. Мүмкін олса бір хайырлауға кечіміз. Бұл түркіні туылған күнчіні қайд еткен ава шерпе достыма бағышлайман. Пек дүлбер түркі серверка кураның туылған күн жүрі. Әлбетте, бұл гүзел ер сағыңыз, оны хаят ұсталармыз. Сіз үшін чала, ұсталар. Доған күнің, доған күнің, хайырлы яшманыңса. Yıllar geçsin, yüzüne layık kulsun. Ve biz kaytamız yayınımızga nevbetteki telefon bağımız. Alo, selam aleyküm. Hi, hello arkadaşlar. Selam aleyküm Kırım. Pensilvanya rayonunun Myrtle Beach kasabasından telefon edem sizge. Adım Yaşar. Yaşar keri kaytmaz. Aha. Яшар бей, хош келдіңіз. Белкі бұрсының қайырламаға істейдірсіз. Әбет, әбет, әлібет деке. Белкі де қаберіңіз ең, амма бүгін еді құйу байрамыдыр. 15-ші асырда, айны декабрь 29 күні, 1478 сенесі, Әділгер Айхан еді құйының бірінші құйысыны қазды. Мираклы, біз өзімізді білмедік. Ве, әлбет, Яшар бейсіз еді ойының шеріне, районына бағышлап, доған күніне бағышлап, бір түркі сұмарламаға істейдірсіз, ә? Әбет, әскіден әскі қалған түркі бар. Happy birthday to you. Яшар аға, Яшар әфенді, бағышлас. Пик, пик, пик. Яшар әфенді, білесі? Сайгылы дослар, іште аңлағаным кібі яйнымызна ажайып Happy Birthday to you түркісі девам ете хаят бұйрын. Happy Birthday, Happy Birthday, Happy Birthday dear to you. Happy Birthday, Happy Birthday, Яшасын еді құйу. Алғышлар дослар, хаят шалғы татыма. Жоқ ши біле, қаят. Сайғыл дослар, біз Селбет әке бұзым садық вес севімлі спонсорларымызға тешекір білдірмек істередік. Живаль этна комплексіне чоқ сағылын сайтамыз, мұнда ақиқи гоңыл ратлығыны тапып, қырымны исетерсіңіз. Айлеви ратлық, лезетлі емеклер қынтавлы мұйыт, Живаль этна комплексінде. Айры жәк Диляра ханымға тешекірлер білдіреміз. Ханым, дүлберлік салонымында көңіліңіз істеген қызметіні тапып, өзіңізді қуандыра білесіңіз. Ханым, әмінліктің ве гүзелліктің тимсалыдыр. Чоқтан-чоқ сау болыңыз. Веда бір садық спонсорымыз Крымская металлургическая компания КМК металлопрокат сасының лидері сайла. Инкишаф еткен филиаллары ве фалиеті мүштерелерге Қырымның әр бір көшесіне металны еткізе біле. Айры жәте шекірлер сізге Әмет бей, чоқ сағылыңыз. Надир, не үшін сен ойле менден ұзақ тұрасын? Қорқасын? Сенден қорқмайым, Сивеля, мен апайымдан қорқам. Давалашы жасыңыз. Тоқта, керек манам лишний сувалер, соң қавғада ола біле, алайсын? Керек мей? Я мұна қавға еткенде кем ағылай, сен еді апайым? Ей, насылай тайым, қорантамызда гармония бар, біз бера-бер ағылайымыз. Біз де соқақларға шықтық, ве соқақ экспертлерінден сұрадық. Ақай еді апайыңыз не қавғалашқанда кім бірінші ағылай? Насыл жеваплар олды? Экранға диққат. Бақамыз. Да, бір кере талашқанымыз ең. Да, ағылатмадық. Бір кере спорлашмадық да. Козияш токме өле вақытта даң келмеді. Ай, машалла. Алла козияшы токтурмесін. Амин. Апайында ағылатпайсыз. Да, жоқ. Сіз мына ақайыңызбен қауғалашқаныңызда бірінші кім ағылап башлай? Сіз яда ақайыңыз? Біз ағыламайық. Ағыламайсыз? Жоқ, ағыламайық. Яқшы. Балаларыңыз бар? Бар, 5 тіне. Үшел 5 балаңыз бар? 5 балам. Паспортты көрсетейін. Демек, қауғаларыңыз ненен біте? Ну, мен точно ағыламайым.
Я женщина сильная, и муж тоже. Надеюсь, нас мужья не из дома не выгоняют. Пек мушкуль саваль вересен. А паэңыз яда сіз? Баламыз. Баламыз. Бала ағлады, қауға біте, ерше біте. Ерше біте. Ятып, йоқлай ақсам. Мен ағламам, но... Йоқ. Яқшы. Ақайым тұр ағламас. Ондан недар жүрсі, айтқандай да. Честно скажу, у нас такой йоқ. Йоқ. Адет йоқ тұр. Не апайым айтсам, мен япайым. Не мен айтсам, апайым япайым. Бреки, что непонятно, где мы здесь. Сон алим, тесть сестра на машах хваем, юваем, утлим, а сами пердилер на меня аж сию. Кем баранджи агламага башлай? Сыз, я да апаем. Мен, мен. Да нечем сыз. Я ташла пицца пойдем мен. Кем и керек? 50 на 50. Ну да, ну да, 49-51, вот так говорят. Чью пользу? А как ты думаешь? Наверное. Мана мулькун дугил. Нечем? Ну, мне нахаем, ё-моё. О, озу зинен утрачам, сон. Ахлап, утрасан, бир кимсе коромеген арада, блин. Догру, да? Догру балар. Ну, наверное, догру. Наверное, он уже спалился, понял? Без агламар. Без хызха. Яшайшуле. Дунья оле, не япаем, ходжам оле сылей. Даяна джан. Бала ағламаға башылай. Бала. Сен ағламайсың? Е, мен кетем. Айда. Білмейм. Просто чықам и кетем. Шоу, короче. Шоу, да. В отрыв. Ағламастей, ну яш чықмай, көзімден. А нечен чықмай? Білмейм, хаты қалғандырым да, яшлар топланғандыр да, чықмай ол. Я поломай оқын ағламаға. Оның иләжі бар ма? Иләжі ішті. 100 грамм яндырысыз, ер-ер, ялтай кетей ер-ер. Тамырлар еші ашылы кетей, шо. İşte böyle hürmetli misafirler, keliniz başından bir sırrını açayım. Bütün çıkacak artistlerimiz bugün premieralarından koşuldu. Acayip bir sebep alkışlar için evet. Bütünle akşamımız premieralarından ibaret olacak. Onun için hepimizin hayırlayımız. Elbette ki hayat çalgı takımsız da iş olmaz. Büyük zevk ile onlarının premieralarını da kabul etemiz. Hayat takımı buyurunuz. Thank you.
алғышлар, алғышлар! Хаят чалғы тағымы қиметі достлар! Аферы! Эн тазе вес сонки хаберлернен бізім дайыми рубрикамыз «Ахыр заман» таныш ете. Селам алейкум, химетли ватандашлар, ахшам шерфыныз хайыр олсун. Студияда Надир Дитанов. Ве Севиля Картакаева. Эфирде «Ахыр заман». Алимлердің айтқанына көре, 2030 сенесіне яқын Сарабоздың азбарында яны аэропорт ве метро станциясы құрылажақ. Ондан да қайры хастахане, мектеп, бала бақчасы, стадионларда иншат етілмесі планлаштырыла. Қысқасы яны шейролы құрылажақ. Проекте көре, оның ады Мудисер Лэнд олажақ. Ахмеджиде чоқтан бекленілген UFC ярышы кечірілді. Уруш Фонтана микрорайоны Мерджан 12 адресі бойынша кечті. Бұл тұтушыда чемпиона Афизе Юсуф қызы Вен Амзет Афизе Касара қаршылаштылар. Нәтижеде Афизе Касара Ютуб чемпионлық тимсалыны Фесны елде етті. Мұйым даққалар, сиясет янылықлары. Руслан Бальбек аққында рубрикамыз. Сонки малюматларға көре. Руслан Бальбек аққында малюмат йоқ. Хаят ансамблінде 6-й азап ейді олды. Әлбеттеки апайлары разы олып, тақымға Дүлбер бір қызны қоштылар. Чүнке айда 28 күн девамында ратланмайып, қоранталарыны көрмейіп, чалышмақ еңгеліждегіл. Гунеш ансамблінің біз қырымлы. Қырым бізімкі ерінің яны версиясы шықты. Оны Қырым ансамблінің реберы Сервер Какура язды. Сервер бей болы ерлады. Біз қырымлы, Қырым менімке. Технологияларда қасы. Бірінші Қырым татар космонавты қайтты. Привоздан қайтты. Келіңіз оның... Изатыны дыңлейік. Селам алейкум, селам алейкум. Алейкум. Куванасыз мы? Я, куванмайып, привоздан қайтам да. А, сон насланды? Ти, космос. Акикаттен космос. Вай. Бак, маа бақын. Ану, картоп, марсианка. Килосы 68 кумыш. Ну, анас, ми барек. Ану соған сорт Меркурий. 90 кумыш. Яну емірталар білесің қачтан? Қачтан. Бір емірта 200 кумыш. Домашний емірта ма? Кім біле оны? Инопланетянлардың емірталарыдыр. Белесем. Ай, яқшы, Алла қола кетірсін. Бақын, языңыз бұны. Әркезге костеріңіз, әркез көрсін. Бұ, жемәт. Без пердел! Сағыл! Қырымда яны фильм чекімлері башланды. Жанр патриотик, эротик мелодрамасы. Режиссерлар фильмнің адыны түшінелер. Қырым үчін Айдарым, Қырым үчін Северім, яда Қырым үчін Сүрерім. Яңы ел хабері, Аяз деде Қырымға келмеге рет етті. Сақалы Аяз деденің айтқанына көре, о дегер Қырымдаки сақалы ағаларымыздан қорқа. Мерхаметлік рубрикасы. Қырымда яны стоматология ашылды. Ады қиметлі битам. Акцияға көре пенсионерлерге тішілер бедава қойыла, тек бір шарт. Ағыздаки алтын тішілеріні докторлар озлеріне қалдыралар. Тасил хабарлары.
Крым мөндеслік педагогика университетінде заманға көре яны кафедралар ачыла. Тырнақ Остров ве қаш бойылав кафедрасы Валберіз бөлігі ве Авито администраторы зенаты кешсетілмесі көзде тұтыла. Амма ән популяр зенат мой сам менеджерыдар. Адет өзіре ава арыреті. Бүкінлері Қырымда авасы гүзел олачақ ве әлбеттекі пек сыжақ олачақ. Пек сыжақ олачақ, чүнкі бұ санадашымды Марлен Сеттаров олачақ. Алғышлаймыз, достлар! Селам алейкум, үрметті достлар! Қарылайым өле бір бұйук байрамнен. Тек сенің янында айдын ола дүния. Сен бір мәліксің, тек бір дәнемсің, келдің жаныма. Мен сана бағындым, үрігімі ачтым. Менің яремсің, тек бір дәнемсің, сенсіз янарым. Әлбетте кесел достлар, Марлен бізім Қырымда яшаның дайми иштракшысы ола аферым. Сағыл достым.
Біз есе бізім севімлі спонсорларымызға тешекулеріні білдірмеге іште болдырмаймыз. Шынды де бұй ішіні бежерекміз. Әр вақыт бізім янымызда олған, етрафымызны гүзелештірген Цветочный дом Крым флористика меркезі. Мында гоңылыңыз істеген чечек ве гүлдестілеріні таба білесіңіз. Әр вақыт бізім янымызда олғаныз үчін тешекулер білдіреміз, Зения ханым. Чоқ сау олыңыз ве сөз сырасы. Бүгінгі масаларымызда олған гүзел чечеклер де айны Цветочный дом Крым шыркетінден. Алғышлар, алғышлар. Черномор авто салоны. Мында әр бір мүштереге диқатнен янашалар. Күлер юзлі қызметчілер тевселерден доғыру сечім япып, арзеткен яны ядатры дик бойынша арабаңызны тапмаға ярдым етерлер. Черномор авто салонында ән кейфиетлі араба химчисткасыны япмақ мүмкін. Чоқтан-чоқ, сақ олыңыз! Дабыр спонсорымыз Кальон шыркеті темізлікнің тимсалыдыр. Түркеде япылған кейфиетлі бытовая химия әрбір инсанға темізлікні яратмаға ярдым етер. Кальон іле қынтав ве темізлікні яратмақ пек қолайдыр. Герт Урба түкенларынан ағы. Герт түкенларында баштан аяқ кейініп кетмек мүмкін. Герт мында әрбір инсан істеген урба ве ешеларына тапа біле. Сақ олыңыз бізден олғаныз үшін. Вәлбетте ки бізлер үшін әр вақыт өзінің бойлы мұсафырчен қапуларыны ачқан Сарабус этнокомплексіне айрыжа мүдесер аға сізге Вәлия ханымға бұйықтен бұйық тешекулеріңізді білдіреміз. Чоқ сау олыңыз. Істе сәл достар, коридор сізе насыл дүлбер предметлер санамызда пейді олды. Ән өлі бір гүзел дақаларға яқынлаштық. Яны біздер айтамыз гүзел. Бізде чоқтан чоқ бақшышлардың розы ғырышы олачақ. Бе әлбетті ке сізді бұ розы ғырышты іштірак ете білесіңіз. Бақыныз, әр бір софрада отырғыш янында, яны номералар бар. Бұ номераларға көре бізлер шымды сечекмізе. Бақшышлар бізде чоқ анды, е? Бүгін пек чоқ бақшышлар, оның үшін ұзатмайық, енді бұй әжанлы даққаны. Ве қарыштырмақ керек, е? Қана, мен қарыштырайым, сон сен шықарарсың. Айды. Яқшы. Қана, бір, екі, үші, қалан, фелен шелер ола жақым. Яқшы. Бір, екі, үш. Бісміллә, деп, айды. Ана шай. Олды, е? Севиля. Севиля жылды. Ана бұларында анда ташылайық. Анда бақма, бақма. Көзлерді қапат. Бірінші бақшыш. Аха. Қана. Оқиымыз. 17-ші софра, 9-ші ер. Қана. Кенекен, о бақтылы инсан. Бізде Қырым қавесінден бақшышлар, сайғылы достылар. Алғышлар бақшылайық оларға. Қырым қавесінден бақшышлар. Тапты ма? О, тап, ұзақыларға кеткен. Яқшы, афері. Мұна бөлі бірінші бақтылы инсаны бізлер әлбетті ке көрдік. Не девам етеміз? Ханым, айландырамыз. Айды. Дин-дин-дин-дин. Не бедеге бақшыш бізде не олажақ? Ханым, Сулейман, озын, озын. Я. Давай, хана, бір. Бірінші кере япам бұны. Ларадар, индентін закулисияларда ер йоқым мұнда. О, Севиля, оқу. 9-ші маса, бірінші ер. Ким? Қырым қавесінің сайыр олажы. 9-ші маса, бірінші ер. Ханы, ханы, ханым. Аферым бұйырын. Мұна, Дүлбер ханым, әлбетті ке бақлы инсан. Мұна бөлі гүзел бақшыш. Бізде невбеттеке бақшыш. Ким невбеттеке бақтылы инсан? Ханум, гүзеллік салонындан бойле сертификатының сайыбы бүгін ким олажақ екен? Ханы бақайық. Вау, ханумдан бойле бір сертификат. Ханы, ханы, ханы.
Он алтынжи маса, алтынжи ер. Ханум студиясында бойле сертификатнын сайы болдыңыз. Келіңіз таныш олайық, адыңыз? Алисе. Алисе ханым. Машалла, қайырлы олсын, Алисе ханым. Авеслекден, қуана-қуана ұсалонға бара жақтыр. Сақ олыңыз. Аферін. Вебізде дабыр сертификат бар, бұл сефер цветочный дом Крым салонындан. Охо, дүлберлік, гүзеллік, кім-кім, әвге гүллерден қайта жақ, қиметі достылар. Бір, екі, үт. Не бізде? 16, келеді 16. Тей бақтылы маса ғалиба. 16-ші софра, 4-ші ер. Цветочный дом Крым салонындан сертификатының сайыбы олды. Адыңыз? Динара. Динара ханым, қайдан келдіңіз? Зуя қасабас. Қош келдіңіз, чоқ сау болыңыз. Сау болыңыз, Зуя қасабасында ән сижақ селемлар Ахметчиттен. Кемеді достылар, мұна бөлеліктен бізлер розыгрышымызны екілеміз. Олі бір гүзел дақалар бізде да текрарлана жақ қысмет олса, шымды есе кенеде санамызны бошатамыз, бізде анда енді кенеде азырлаған скетчілерімізні көстермеге азырмыз. Ай, хош сефа кел, бойырым. Хош көрдім, сау ол. Саған мудисер едін ады не? Е, мудисерім. Ай, мемнуным. Сон Ресул, не бар, не ек? Ағам, işte mesele şunda ki bizim Mudisir kardeşimiz evlenecek oğlu, Allah kısmet etse. Hayırlı olsun. Sen de Seran, öyle temelli, akıllı adetlerimizi kutken insanlı olarak bilerek akaysın kıskası. İşte Mudisir'e bir iki tepsiyen ne olur? Nikahtan evvel nege hazırlanmak gerek? Nege dikkat etmek gerek? Elbet Seran'a ister edim, kıskadan bir iki nasihatlar verin lütfen. Şimdi bana bak Mudisir, esası Koranta'da hürmet olmak gerek. Akay'a hürmet olmak gerek, birinciden. Anladın mı? Canım. Bak, matlak. Canım. Baksa çımında. Şimdi gelirim. Sen Seran Ağa'nın sözlerine kulak as, dikkatinin aklına tak, anladın mı? Merdane. Ah, barıp çöplükün taşlayayım da. Қайтам, бір дақыға бекілеп тұрын. Үште өлі, бүйжегім, өліс мерләне ақай. Айып етмес, балла. Ярдым, ярдым, кімерді етмей керекті, сәвап. Апай, ақай арасындағы мұнасебетлер ақында бір қаш тевсие берсейші, яш кеншімізге, о да білсін, да? Ма бақ, Мудисер, ақай нас қойса, өлі тұрачақ. Аңлайсын? Сейран! Ей, жаным! Ярдым керек! Сынды балар. Кершектен өле, қаш ел біледірім оны. Бір дақа балар чамашарына асайым да қайтам. Ей, балар, жұма күн де бүгін, мұбарек бір күн ярдым етмей керекті. Айда, айта жағым, дейжегім. Апайын, қорантауыны ве балларыны бақымақ керек. Ақайы есе. Апайыны. Аңладың ма? Апайын әрдайын доз доғыраны разан кібі олмақ керек. Бағышла, Серан, разаны да недір? Олян, Ресул, разан балка, страпила. Ақай! Жаным! Отырасын! Не анда? Қамені кім япа жақ? Шынды? Разан кібі олмақ керек. Балка. Ай, бісміле. Да не айтайым саам, Мудисер. Апай, апайлығыны япмақ керек. Ақай, ақайлығыны. Әр шей өз ерінде олмақ керек. Қавилерде азыр. Афетлер олсын. Серан, сені қавені де енді өзім пішіріп башладың. Яне, кімер, яқынларыма япамыз іште. Қуандырдыңыз. Ах, жаным, достларым, сау олын. Бұйырын. Жаным? Кім жаным? Сенсің, жанчығым. Сен менің бірданемсін. Мелегімсің менің. Ай, жанчығымдан айланайым. Ой, бағышла.
Seran dostum. Belki sana yardım gerek. Hayt. Nasıl yardım ballar? Birinciden siz onu kordunuz da. İkinciden propiskam yok. Kaçacak yerim de yok. Sabır et. Sabır. Тоқтан бір шей керек ма? Селам алейкум, капитан Ачқұрсақ. Не оле қуанасыз? Бір шей юттыңыз ма, ёқса? Йо, ұрметлі. Ұрметлі? Мен ұрметлі дегелім. Мен капитаным. Капитан, анладым. Менден бір ярдым керек. Сенден маңа насыл ярдым керек? А? Томалачык. Сен не үчүн ишарет түбүндө токтодуң? Я насыл ишарет? Мен мында бир шей көрмөйм. Сен не белгисиң? Мен делиге ушайынмы не? А? Апталым мен жокса я не? А? А? Йо. Домус. Мен чамыр. Эркесин мында дабет этем. Тез, чакырам. Ажеле. Капитан, мына вешкаларымды сызгыңыз. Колларды көрмек истейм. Кана, торпеданын үстіне қой. Да, насыл қоллар, капитан? Не олайы? Не апасыз? Анаңа телефон әрч. Алло. Бер вақыт деке кібі. Алло, ана? Ананың атасында сақланасын сен, е? Мында ке. Кана, чық, тен мұнда. Капитан, не істейсіз? Мен сізден дабалашыма істемейм. Бұл меселені бұл ерде чезежекмісіз. Мен даба чезеге істемейм. Че дедім? Капитан, мұна, екі дақа беріні зуваджан мұнда олды. Беш сәне берем. Беш. Яқшы, кетем. Бір, екі, үч, дорт, беш. Жаным, қайдаларда үйресің шу? Парковка үшін ер қыдырдым, жанчығым. Сон таптың мұн? Ебе таптым, шына аны ерчікке тұрарық. Бабам, сымаға қоқу алай жашын мұн? Ебе тала жан, балам. Екіда не алар, қасебет етмен. Іште мерақлы инсанларды білеміз, бізім халқымыз арасында чоқ популяр инсанлар чоқ, бе бізім командамызда ажайып компьютер ұсталары да бар, яғни хакерлер. Қарадыңыз хакерлері. Іште оларын телефонларына кіріп, история поиска деген бір ши бар. Айны оны әпіңізге сейірі әтмеге тевсие етеміз. Ненен оғрашалар ве ненен меракланалар бізім йылдызларымыз, умумен белі адамларыныз, шымды білежекміз. Сервер Какураның историясы. Как вырастить усы, как у Ататюрка? Мына бойле суалер яза екен, бізім үрметті ұстамыз. Еркес Кореядыр, сәл дослар. Іште девам етеміз, невбеттекі. Как вырастить усы, как у сервера Какуры? Деп сорай сервер Какураның қардашы Айдер Какура. Ханы-ханы, девам етеміз. Меселе, диджей Бебек не аққында түшіне екен? Как узнать, я блондин или брюнет? Мана бойлі бір мераклы шейлер, сайл дослар. Девам етеміз, дабыр белі инсанымыз Эльзара Исламованың браузері. Как заработать миллион, не покидая Симферополь? Келеше, история на таптах.
Вебізде бұйырды әлбеттеке қонағбай айтмаға мүмкін. Мудитер ағамыз не ақында түшіне, сайыл достылар. Как построить Ниагарский водопад в Крыму? Ве мудитер ағаға да бір қошма қыдыру пояс бізлер тапты, ханы. Как переманить шоу «Кырымда яша» из Ешиляда в Сарабуз? Галба джевабны таптыныз сіз Google-да. Серефен. Қызмет олды, жевапқа лайық, яне. Біз іште ішімізде жан сықсындан Сулейманның да компьютерін янына келдік. Ве мына Сулейман не қыдыра, келіңіз бақайық. Свежие анекдоты 2023. Қырымда яшаға азырлық ғалба. Ве дабыр суальбар Сулейман эфендімізде цитаты Никулина на крымско-татарском. А, мына қандан шақалар. Тоқтаңыз, балар, сіз не беллейсіз? Менің де таныш хакерлерім йоқ. Сіздің де телефонларыңызға кірдік. Мына мисал олырақ, Надир Дитанов не ақында түшіне кімерде? Шашып ма? Как победить Хазбика? Айне жилер, айне жилер. Яқшы, яқшы. Сейджилил, я сен не ұржайбанда турасын. Бізім хакерлеріміз сенің телефоныңды қарыштырды. Как анонимно записаться салон ханум на укладку? Ну, анонимно істедім, да. Ну, ладно, Элина ханум, қандас? Шоудан соң язылары, кем мүмкін олса? Сағымыз. Зория Кадыеваның да телефонларыны бақтық. Топонимика Крыма. Про какие села еще не спела Зория Кадыева? Профессиональ соло-суалер бери. Асан Белял, карты Таро. Подскажите, как узнать, могу ли я стать директором Крымско-Татарского театра? Почему люди путают аккордеон с баяном? Пять причин. Бу Нариман Баличным суаля. Эбет. Майе Анафиеванан. Гугл Кадырова. Могут ли призвать в армию после клипа Аскер Кызы? Сайгылы достар, галиба йок, чунки майе ханум янымызда. Келіңіз оны алғышлар еле давет етейік санамызға. Майя Анафиева. Бұрыңыз майе ханум сізге сіз. Кырымда яшай.
Баян Афиева, кыймели дослар. Чоктан-чок, тешекерлерымызны білдіреміз. Сау олығыз. Девам етеміз, айл дослар. Векенде гүзел чықшыларымызға бізлер қайтамыз. Вет асаур етіңіз бойле мемзум. Апансыз сияхат, насыл романтик ибаре. Эбет әр шейіні ұнытып, іштен отпуска алып, джемидан топлап, бір сыжақ мемлекетке. Тәтілге бармаға не гүзел. Сиятамыза қошылыңыз. Сәлем алейкім, сыраны сонда кім? Менім ағам. Е, сервер, сен де мұндасың? Мен де мұндайым, әлбетте ки. Не апасың? Я сен кебі ұратлыққа кетем. Әпіміз ұратламақ үшін кетеміз, да? Е, Адил, сен де мұндасың? Жа, мен не? Сен ұзын не? Чемоданларың қана? Әй, отпуска берділер, тез-тез топланып, мына күтем, вақыт жоқ еді. Сіз екіңізсіңіз, бера-бер? Жоқ, екіміз де келміз, бақ. Сырада аз мы чоқ мы 260 8 адам. Бақ, ярысы Каменка, ярысы Бақшысарай. Кипятильник де баранда. Кипятильник кім? Қайнатам іште. А, о да. Анадым, балар, я сіз қайда сонда күтесіз? И насыл айтайым, дақларға, чөллерге, белкіде дерияларға. Балар, белкі біз яңылыш япамыз. Белкі бізге қайтма керек. Неге керек ой ят мемлекетлер, неге керек ой ят тіл, культура, дин. Біз анда жойылармыз, тамырларымызны ұнытмаға. Мүмкін дегіл, разысыз? Разымыз. Тоқыр айтасыз. Боле кетсе, не олажақ, не қалажақ, достлар? Біз асылы жойылажақмыз. Бо ерлер бізге асылы келішмей, асылы. Тоқыр айта. Тоқыр айтасын, керче. Бізні құтаражақ тек бірлік, тек бераберлік, тек бізге ошағанлар. Доғыра ма? Доғыра. Не керек о Курчистан? Юрыныз, Казахстанға. Айда. Давай, давай, юрым, бера-бер. Анда, бақ, анда очередлерді аз жарақ. Ей, ану самсалар. Анда менің аламды яшай. Я, хаят бізнен кетесін. Қайттыңыз енді. Ай, яқшы суықым, йоқым, куртканы алайық манда. Айқанлар. Айда. Іште, сәу достыларда, бір ажайып мевзу тасауыр етеміз. Қырым ансамблінің концерті. Афизе Касара санада олған вақытта, шу вақыт сервер Кокура гримеркада нервалана. Қайда қалды шо? Қырым ансамблінің концерті не кене? Ашық майып келе о. Ах, асие, асие. Қайда қалды я? Асие, Асие. Алло. Алло. Сервер ағам, селам алейкум. Алейкум, селам, Асие, қайдасың сен? Сервер ағам, мен Арпатта. Не япасын анда? Қырым ансамблінің концерті башланажақ аман-аман. Сервер ағамында көйдешілер көршіпі, дедем Арпатлы да, дәвет еттілер ерламаға бір түркі. Нас, я? Не вақыт келеген? Хасеветлен мен сервер аға ұчам. Асие ханым, азырсыз, балич қайда шо? Шым бі сервер аға, пи-пи-пи-пи-пи-пи. Алло, Асие! Оля! Қаршыланыз, санада, Қырымда ве Татаристанда нам қазанған артист ве Қазақстанда, Қырғыстанда нам қазанған санатшы Наталья Нұрмұхамедова. Е, мен дегілім екен. Қана, Асие кеч қалады. Алло. Алло, алло, Асие, қайдасың сен? Селам алейкім, сервер аға. Селамлаштық енді, ақыз, не ердесін? Ұнұттым. Мен Марк ұрдам, сервер аға. Я, тоқтай, Арпатта едінде. Бағышлан, сервер аға, битам Марк ұрлы, мында китап чықардылар көй аттында. Презентацияда бұлынам, декада. Асие ханым, а можете вот эту вот азербайджанскую келін киевге япыштырмаға? Ой, сервер аға бағышларсыз шында пип-пип-пип-пип. Асие, не ола шо? Қаршылағыз, санада, Қырымда ве Татаристанда нам қазанған, Таджикистанда, Пакистанда нам қазанған Панджаби МС. О да кім шо?
Эй, Назифе ханым! Назифе ханым, а ну Кырым ансамблінің отдел кадрында кім чалыша шо? Кімді аласыз бізге, я? Оля, Асиеде кеш қала. Алло. Алло, Асие, қайда қалдың шо? Алло. Алло, қайда қалдың шо дейім? Алло, ештілмей, пи-пи-пи-пи-пи. Ей, бақса сен оңа. Алло, алло. Алло, Асие. А, сервер бе еште мен. Қайдасын сен? Мен Сарабузда. Тоқта. Я бізде Сарабузда. Концертіміз бұл ерде. Сервер бе, мен екінші қатта мында сүннет той. Бір-екі ер ве тұшем. Асие ханым, қач бин олды шо? Шымды сервер бе. Пи-пи-пи-пи. Оля. Қаршылаңыз, санада, Қырымда, ве Татаристанда нам қазанған. Артист, қиметі достлар, санатшымыз, ве әлбеттеге... Не есе мен? Йоқ. Қырымда нам қазанған, Арпатта, Маркурда ве Сарабузда баяғы қазанған артист... Асие Сале! Келді, не есе! Эмил Меметов! Selam aleyküm sayın misafirlerimiz. Hoş sefer geldiniz. Asiye Salih sizin için. Karam boyu dinlesin herkes. Çal kaytarma oynasın herkes. Gönlümde şenname olsun dostum. Her bir işin eparı olsun. Gönlümde şenname olsun dostum. Her bir işin eparı olsun. Айда балам, айда! Sağ olunuz. Maşallah. Asiye Salih sizler için. Emil Mehmetov, Asiye Salih sayılı dostlar. Maşallah, maşallah. Sizde ne de güzel bir işbirlik. Aeng, harmonia desek de olacak. Lakin her bir insanın işinde öyle olmay. Bazı da bizde işlerde böyle akılsız sual bergen insanlar da tapıla. Biz ise sokaklarga çıktık ve ekspertlerden сорадык. Ишиңизде акылсыз суалер берген адамлар раст келеми? Насыл жаваплар олду? Сиздин дикатыңызга экранга желпетемиз.
Оламывали, что люди приходят и задают анкау суалер берелерам токал? Какие? Берелер, ну, была у нас клиентка, когда попросила помыть голову, но чтоб не мочили корни. Например, на суалер берелер? Тшиёк удаленяга кеген тшин алдырмага. А тшиёк энда? Тшиёк. Сон нас аннатас? Күзгіге көстересім? Көртері. Сон тшиёк екен деп, қайтып кетелер олар. Ақша алмайсыз? Йоқ, ақша йоқ. Бедава. Не үшін сұпалы сатайсыз? Біздің падишағымыз бедава веріңіз деп айтымын дейім. Вообще не проблема. Біздің падишағы олса бедава дағы да жамыз дейім. Күшелер қайтыда. Әр бір топу бірер пакете қоймай әсілі. Әлі, каждый пучок заверните нам, пожалуйста, говорят. Мағдонызда аэропакетке, бұна аэропакет. Не үшін өле палы сатасыз? Қайдан аласыз өле палы товарларыны? Сон сіз нас жема бересіз. Апкеніңіз ұжызде, біз ұжызде тапарық, сатарық. Кемелі достылар, бізге әр вақыт қол тұтқан, әр бір проектінің омырге кешмесінде дестек көстерген Shells Home шыркетіне тәшекірлер білдіреміз. Shells Home-да кейфиетлі, дүлбер, земаневи мебел ве әв ешеларына тапмақ мүмкін. Чоқтан чоқ, сақ олыңыз! Аферым, аферым, екенеде зенадашылар шықалар, қимеді достылар, бізде екенеде гүзел-гүзел розыгрышлар олажақ Лататрон мейданда. Бұйырыңыз, бұ тарапқа бұ сетер япайық. Аха. Бірінші бақшышымыз Крымская металлургическая компаниядан бақшыш ве мамут чүрлінің ұстаның табағы менже көстермек керек оны. Әлбетеке чықаражамыз е... Бақамыз бұ дүлберіке сайыл достылар, оригинал шекілді япылған КМК-дан күзел бақшыш. Кім оның сайы болы жақыкен, әйжанлы дапқалар? Мен де бір кереде чықарға да мүмкін олса. Қарыштырдың әнді, сен чықар, Назир. Бақмайым, бақмайым, бақмайым. Мына-мына, ве чықарам, ве көрем. 8-інжі софра, 6-інжі ер. Уху, дейлер қаны бұйырыңыз. Мына, Гүзел ханым, Лиля ханым, бақлы инсан, қиметті достылар. Бұл қызметлі екенсіңіз, Лиля ханым. Әркес қорсынсызны чықыныз ортаға бұйрыңыз. Мына. Лиля Мамутова бұ табақның сайы болды. Чоқ сақ олыңыз, Мамут Чүрлінің табағы. Крымская металлургическая компаниясындан бақшыш еді. Әлбетте, дүлберлік дүлберлікке қосшыла десек, яңылыш олмаз. Девам етеміз, айландырамыз, Севиле айт күн не олажағда бізде, қаны насыл бақшыш? Черномор авто салонындан химчистка, араба үшін химчистка сайғылы достылар. Ким оның сайыбы олажағы кем? Не үшін бұны айттың, мен өзіме қалдырмағыз. Әмде тоқтаңыз да бітірмедім, тоқтаңыз айтайым да насыл бақшышлар. Айт. Shells Home, генерал спонсорымыздан емшачық-емшачық ястықлар. Яңи химчистка япып. Арабаға бұ ястықларыны қоймақ мүмкін. Менде гүзел бақшышлар. Ажайып. Анда да қалдым анда. Маға бір-екі бақшы қалдырын. Апай бекле, яқшы ма? Мұқайды ұлы. Бақарық. Яқшы, айландырамыз, ханым? Бұл. Химчистка, ханы-ханы, егітлер, яда қызлар, кім? Автоны. Дөмен башында кенеде айдай, бақыныз. Кенеде 6-інжі софра, 3-інжі ер! Қана-қана-қана! Машалла! Тек яш, арап! Қуана-қуана келе бұл масафыр! Әлбетте ки, гүзел-гүзел химчискаларыны кечіп, ястычықлар қойып, қиметі достылар, аттай жұқламаға да мүмкін. Таныш олайық бізі мұсафырымызнен, тоқтаңыз кетмеңіз, Лютфен, адыңыз? Үлвие. Вия ханым, қайдан келдіңіз? Керичтен келдім. Керичтен тап, машалла. Қош келдіңіз, чоқ сақ олыңыз. Гүзел, яқшы. Қаны да не бізде? Ве бізде да бір гүзелден гүзел бақшыш бар. Асылында Диляра ханым Якубова әр шеге өле бір гоңүлінен янаша біз әнді татылықларыны бағышладық бізі мұсафырымызге. Да бір бақшыш бар бізде Дживаль отелінде
бір гежелеме екі инсан үчін. Әмде сайғылы достлар да ақшам емегі, әмде татлылықларының сайыбы кім олажақ екен? Мен же супер бойле бір бақшыш. Супер ханым, Диляра ханым ері вақыт супер бақшыш епа. Машала аферым, мен шығарайым ханы. Ей жанлы даққа. 8-ші софра, 4-ші ер. Бұйырыңыз, чықыңыз, көрмеге сізіңіз дейік. Бек. Кім жевальде ратланажақ екен? Кім ратлыққа кетеже, кім бақытлы инсан? Ратланып, анда емекілер, о-хо-хо. Мына келе-келе бақытлы қадын. Қош келдіңіз, селам алейкум. Келіңіз таныш олай, қадыңыз? Эмилия. Эмилия ханым, қайдан келдіңіз? Симферополь. Ахмеджиттен, пек гузел, бұ жеваль комплексінден татлылықлар, бұ есе ратлық үчін әлбеттеке сертификаттыр. Чоқ сау олыңыз. Чоқ сау олыңыз, Диляра ханым. Әр бір спонсорымызға да бір керет тешекірлерімізді білдіреміз, сайыл достлар. Мекенеде санамызды бошатамыз, чүнке экранға бақамыз, скетчлеріміз девам ете. Бұйырыңыз! Селям алейкум. Это передача «Эркес». С вами Лемара Нечатакаева. Сегодня мы вновь показательно и витиевато погрузимся в бескрайнее пространство национально-политического дискурса. То есть в очередной раз попытаемся пройти не по проторенной дорожке, или, как говорили наши предки, тропинке. Профессор около всяческих наук, лауреат премии имени Ибазера Люманова, Люман Ибазеров. Хош келдіңіз. Алейкум салям, сау олыңыз, Давид Еткензычу. Психолог, семейный сексолог и победитель Татлысес 2012 в номинации «Все за сосе» Айдер Деченко Карабаш. Хош келдіңіз, Айдер Бей. Салям алейкум. Я сразу прошу прощения. Возможно, моя претензия покажется некая претенциозной, банальной и выходящая сия вон. Можно трубочку? К сожалению, у нас нет трубочки. Разрешите продолжить? Разрешаю. Помощник председателя религиозной общины села Сизовка Нариман Чичи. Ассаламу алейкум. Итак. Ва рахматуллахи ва баракатуху. Наш уважаемый... Наши уважаемые спикеры, в нашем народе есть расхожая фраза. Коянын качханыны корып, шорбасындан тонылдым. Что это? Попытка избежать внутреннего антагонизма без относительно мест дислокации или все же одномерное видение общего полотна социальных процессов. Люман Бей, как вы думаете? Шумно. Хавяна суду, но ничего. Офигенно. Это как бы не по теме. А что касается вашего вопроса, ну что могу сказать? Вопрос очевиден. Вопрос, он актуальный, назрел. Я бы даже сказал, что это не вопрос, это гнойник. Это нарыв на теле нашего измученного народа. Мы в университете. Знаете, как мы лазили в общагу к девушкам? Мне кажется, вы отклоняетесь от темы. Как бы нет, как бы не так. Почему вы сразу так говорите? Через призму женского начала и мужского, скажем так, окончания. Путем ветвений и переплетений плюща на стене у балкона я хочу построить метафору нашего настоящего обстоятельства дел. Но не могу, к сожалению, я запутался. Запутались в тезисе? Нет, я запутался в плюще, когда лез в общагу. Вы знаете, мне кажется, я уловила вашу мысль. И предвосхищая ответ психолога, мы в пространственном консилиуме. Так точно. Континиуме. Ну и так тоже можно. Не понимаете, о чем я? Айдер Бей разъяснит, не так ли? Ну, во-первых, я посоветовал бы каждому из нас, да, немного расслабиться.
В когнитивно-поведенческой терапии есть одно очень доступное и понятное всем понятие. Изменение дезадаптивного мышления, как ни странно, основанного на теории бихевиоризма, если вы понимаете, о чем я. И, говоря простым языком, когда индивид находится в состоянии вынужденной фрустрации, именно, я подчеркиваю, вынужденной, без патологически неприемлемых, обобщенных верификаций, скажем, различного рода, пусть будут специалистов. Ну да, и магистров тоже можно подчеркнуть. А я бы не относил бы их, знаете, в перечень тех масштабированных воспроизведений, хотя скорее да, чем нет. Не поняла вашу последнюю мысль, но я и виду не подам. Так как я считаю, что наш народ сегодня нуждается в целеполагании, я бы даже сказала, непременном апгрейде этих триггеров общественного, бессознательного. Вы правы, а нет, а что значит, вы не поняли мои суждения? Это мое личностное мышление, это мировоззрение нашей общности. Вы имеете право. Индивид отвечает за целое общество. Объясните, пожалуйста, это не тот тезис. Я не подразумевал целостность общества. Я про фрустрацию. Это мышление, что? Вы лжете. Что? Ну что, ну, сейчас да, принесите мне трубочку, я прошу прощения. Да вы сейчас лукавите. Это Лили, в конце концов! Лукавить – это не про меня. Ну, а что вы можете сказать, чтобы разрешить наш дискус? Нариман бей, черчи. А? Вы что, спите? Я башлан с бурчерметтом. Вы что, не понимаете русский? Я понимаю русский. Ну, что вы скажете по теме нашей программы? Вот первый тезис, Айтхан, ну, очень правильный, этот... Коян кашкан короб шорбасынан тунылды. О! Я поехал. Айда. Агам, это у вас в руках четки? На молебен спешите, что ли? Нет, это флешка, балама, реферат здесь распечатан. Да, зикр я так по 16 два раза, один раз 33 ула. Я поеду, отырым, мен китеем, да? Отырым, мен елында парым. Ну что ж, друзья, как вы видите, у нас очень много риторических и открытых вопросов. Софраларга берекет. Ольгенлерге рахмет. Калганларга саглык селеметлек. С вами была Лимара Мичотакаева. Корышкенде. Багышлан, а капы где здесь? Капы. Нет аши кабак, стемесеніз сарымсақ. Батхадити, господа, индырым тек татарға. Бойрыңыз. Картоп қач күміштен? Картоп 60 күміштен. Что-то палы жакелі. Тоқта, Надир Диттанов. Яғам. Сон, тыншылық мы, ненен оғрашас? Озымен, трактор алдым. Арла марла, боғаларым да бар. Балаларын барым? Бар, ағам, бар. Қач балан бар? Учтане. Татлылыклар севелерім. Кемерді ашайлар. Бір, екі, үч. Ана, ма. Йоқ, ал, файда кетірер, файдалы. Яқшы, берін. Мен ашамасам, белкеді боғаларым ашар. Айда, аш олсын, аш олсын. Айда, көрішерік, Надир. Көрішкенде. Селам алейкум, ағам. Алейкум селам. Алмалар қайдан? Ақиқи қырым алмасы бұл. Местный? Аша бақ. Химия, мимия, мизизи, йоқ ма үшін? Йо, бір ше йоқ. Қайдан олсын. Чисто натуральный продукт деген дайын. Қаштан килосы? Килосы 500 күміш ағам. Ама бақ. Сен маңа селәмнен келдіңде, оның үшін сен үшін 400 күміштен берерім. Сау. Ай, бер оны олса бір, ярым яш. Береміз. Перевод нен төлесем ола ма? Проблем ек. Қайырлы база. Сен, сізге. Ағам бағышла, да бір суал.
Нижнегорский бетте келіп, саба, улеге жымындамыз. Янчық бар бір самса, бір айранчық ашадым. Бір суаль, аяқ ел деген ши бар екенім бұл базарда? Керчек десем бар, ама пек паалы. 15 күміш тура. Біз бұтын базарынен базарының артындаки алма бақчасына барамыз. Ай сағыл ағам, бин яша. Бар, бар. 15-ші сыра, 3-ші терек. Бар. Бар, бар, бар. Еште мұна бойле базарлық қайырлы олсын. Әр ерде базарлық бар, атта санада да, санатта да базарлық ола екен. Мұна меселе бүгін бұл санада ең семерелі чалышқан артистлеріміз бұлыналар. Ләкін шымды бұл санаға чықажақ артистінің Қырымда Яша шоусында дебюті олажақ. Келіңіз берабелекте гүрделі алғышлар еле Диляра Тюкенджиеваны қаршылайық, достлар! Айшем, сендегі сашлар менде олайды. Айшем, сендегі сашлар менде олайды. Сашлар асенден, дарамаса менден, оле амар амамыш денден. Сашлар асенден, дарамаса менден, оле амар амамыш денден. Айшем, сендегі әлем менде Феро! Диляра Тюкенджиева, сайгылы достлар! Қырымда Яшада, өлі бір дебют, қиметлі достлар, әлбеттеки бізлер деван етеміз. Ве әлбеттеки бізім спонсорларымызға тешекір етмеге ашықамыз. Дживали этна комплексіне тешекірлер, мұнда көңіл ратлығыны тапып, ақиқи қырымны есете білесіңіз. Айлеви ратлық, лезетлі емеклер, қынтавлы муид, дживал этна. Комплексінде. Чоқ сау олыңыз. Ханым, дүлберлік салоны. Мұнда көңіліңіз істеген қызметіні тапып, өзіңізді қуандыра білесіңіз. Ханым, әмінліктің ве күзелліктің тимсалыдыр. Чоқтан-чоқ, тешекірлер сізге. Дабыр садық спонсорымыз Крымская металлургическая компания КМК. Металлопрокат саласының лидері сайла. Инкишаф еткен филиаллары ве фалиеті мүштерелерге Қырымның әр бір көшесіне металны еткізе біле.
Чоқтан чоқ тешекулер білдіреміз. Сау олыңыз. Аферн, аферн, весел, достлар, шымды, гузель, гузель, шейлер, бізде олыжақтыр. Ве санаға қысмет олса, мен давет етем Сулейман нен сейджелелны. Ве бізде де премьер олыжақ десек, яңылыш олмас, шынки бойлы шейіні бізлер, насылай тайым, бірінжі кере бежереджеміз. Меселе шында ки, сәл достлар, эпімізге белі олға мына дөртліклер бар, яни манелер дейлер. Бізде іште шақалы тарзды. Бу манелерны шымды сізге ерлап бережекміз, айны усталарымыздың ярдымы іле. Қол тұтарсыз бізге, қысмет олса. Қырымда яшаға келдім, ән палы билет алдым, ән палы билет алдым. Эвге жаяу мен қайттым. Асан Билялның сесі дүниямызда ең күчлі. Остановите, деп қычырай, маршрутқа жылар Абдырай. Эрнес Халилда манда, колунда тута труба, эркеске ярдым ете, кімерде де уфурде. Ружди мемед біркере, чықты юксек тереке, терек саланмады біле, тек күрді ер тубіне. Эмиль Мемет атык адам, оннен бір софрада отрам. Менім лөлямны ашай, ве маңа дей, братишка, не маргай. Сақ олсын Рустем аға, кемане дүлбер тұта, бедава ава чалмаз, мына бойле ярамаз. Билял қазанды миллион, апай істеді айфон, баллары дигер смартфон, алды Билял саксофон. Балич чалғанда күле, себебі не, кім біле? Аккордеон себепчі, қытықлай құрсачыған. Асиенің дүлберлігі штатларға барып етті. Трамп Иванканы ташылап, Асиені нишанлады. Алла қайырлы етсін. Таркова пек яш көріне, керчек яшны алла біле. Ләкін оғылу балаван, оның ады Джамдин Осман. Тойда таптым бір бала, адыны қойдым Лёля, ұжыны тшлеп алдым, Лёляма сунет яптым. Так, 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 тук, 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 так, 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 Рустем Дервиш, мына бақ! Бойлы олды манелер, ағылатыр ве күлдер. Біз кетеміз санадан, бағышласын ярадан. Айна! Машалла, мына бойлы манелер еді, іште сананы енді егітлер.
бошаттылар, чөнки энді қызларынын вақты келді. Шынды бұ санаға чықайжақ артистіміздің де бүгін дебюті олажақ. Айны Қырымда Яша Алты шоусында Эльвина Юлдашева, Қырым қызы ері іле. Келіңіз оны гүрделі алғышлар іле қаршылайық. Кларанда юасын япар, эр бир милеттин өз ватаны бар, шу жерге конуп эв курап яша. Мен Кырымдын эп педагар кызы, бул кара деңиз менин менинки. Мен Кырым татар, мен татар кызы. Достар, бұрын жекере Қырымда яшанын санасында аферым арды күрілсін. Кемеді достар, әлбетеке девам етеміз, вешімді мұна бөйлі мевзу. Беліге Қырым татарлар арасында ялы бөйлілер бар, дағларда яшағанлар бар ве чөлілер бар. Ама базы бұр ватандашларымыз 4-й группа Қырым татарлар бар дейлер. Кімлер ақында айтқанымызны шымды озыныз көрерсіңіз экспертлерімізнің жеваплары. Отдельный область, край, республика керек. Йо-йо, епсінен барабар осын. А олар разы олырлар? Сложно, да? Но осын бар бірлікте. Да. Но есть такие ускуты, которые считают, что нужно. Город особого назначения, село особого назначения. Я да вместе. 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 Да. Нечем. Куч бірлікте дар. А что, ускут они харасу? Харасу это харасу. Это великий шелковый путь. Вы что? Мен тамырым харасу. Шындеки вақты не делимы олма керек. Йо, сон, сон. Сон, у заманда біз гормежем столну. Мы единственная нация в мире, которая предошла в первую очередь расовую принадлежность. У нас монголоиды и европеоиды крымскими татарами себя называют. Ногайтат. Не знал этого? Вот только узнал как-то. Рифат говорит, Тынчлыхом говорит, как Стамбул, говорит. Он говорит, слушай, Ускут, говорит, это второй Стамбул, говорит. Тот обиделся.
Почему обиделся? Неправильно он сформировал. Это, оказывается, Стамбул второй Ускут, а не Ускут второй Стамбул. Все далеко, с точки зрения Ускута, вообще это центр планеты, братан. Ускут-Люэк вообще опасный. Ускут-Люхара Алмайджан. Сен билисин, у лесу лейля. Ускут-Люхарыларын ходжалары чох ишлей. Нечем Ускут. Харасу базар лучше. Конечно. Зачем Ускут? Ускут, он да деньги с казахлар рулят. Он да без татарлар рулить я поехал. Ускут кою бар? Да. Кругом гора. Ускутлерге я бзге татарларгам. Татарларга. Рамидли анамайтырде. Комбайн келді Ускутке бір илы. Когда еще те бір. Комбайн бірінші келі кеген. Бір Ускуту чыққанда, она неме, аша дей да, пчин кетір вери іште. Вот не знаю, до такой степени, для чего комбайн. А он косить траву пришел. Ускутлер вообще не имею работяги они. Улар. Яхши милле все. Аллах сметится, хрулса, Ускут пейтах толоджа. Пейтах? Конечно. Столица? И, конечно. Как это говорит Афанды. Каждый болото свое хвалит. Крымда яшар алты! Аллах салзы берсин. Вессалат васал рахматулла. Охо! Сәлдістілер, кені девам етеміз. Ве, өлі бір мирақлы мевзуларға шымды қайты жамыз. Кенде оң айтылы жа отырыңыз. Ве, тасауыр етіңіз. Той мевзусы, ади тойл дегіл, тайфаларының тойы. Хана, бера-бер, бақайық. Айды, айды, өл, бенім яшыларым. Сабах тұрсам, кимая, темір кимая. Аккумуляторлер, радиаторлер. Бүгін бізде қазын бар, бүгін қайнайды. Айды, айды, айды. Айды, Адил. Ақам, бізді алайық қыздырып отырмайық. Яндыр, яндыр, яндыр. Яқшы кетті. Пек яқшы кетті. Я Нуридин ағады япы оны. Қайсы Нуридин? Яну... Двойной гон сойы барды. А, блин. Ағам, бұл кім? Я, тоқта, ану, Саня рабочин дегіл мі? Йо, Саня, қой баға бүгін, бұл башқа кіші. Барып сұрайым. Мұхайт ол... Недай сақам сорамас айып олмас, не чыплақ тұрасы мұнда, той ордасында? Мен терминатор. Мен сенің ұрбаларыңны, аяқап козлеріңны, ве... анау газеліңні алачам. Не айта, я? Қачтан? Не демек қачтан? Я газелімі алажаң дедің, қачтан, қач параға? Сатарым саңа, яқшы адамсың. Мен терминатор, мен әр шейіні бедава алам. Кино бақмадың ма? Ақай, нас кино? Мында бізде кино, той, мой, темаша, юр адам ақлы, отырайық. Барды келді, қай, адет, адет. Қайтмақ керекім, мені Сара Коннор ве Джон беклей. Қайсы Сара, қайсы Джон, Коннор, мында олі Джонылар, әм Сары, әм Қарасойлар бар. Юр, юр, юр бер абер, кеч, кеч. Адет, қалқымызын адеті. Тоқта, сен үшін керчек демірден дейсін, не? Ебет, адаманти, ән қатты сойы. Чорны я цветной металл. Ән қатты сойы. О, ақам, болгарқаға победитовый диск қой кемінда. Яқшы, яқшы, яқшы. Болгар қайтармасы, болгарский қайтарма. Білмедеке спонсорларымызды ұнытмай қиметті достылар, Черномор автосалоны мұнда әр бір мүштереге диққатнен янашалар. Күлер юзлі қызметчілер тевселерінен доғыру сечім япып, арз еткен яңы яда трейдинг бойынша арабаңызны тапмаға ярдым етерлер. Черномор автосалонында ән кейфетлі араба химчискасыны япмақ мүмкін. Сағыңыз, достылар!
Ве эр вақыт бізім янымызда олған, этрафымызны гүзелештірген цветочный дом Крым флористика меркезі. Мында сіз гоңылыңызге ең яқын келген чечек ве гүлдестілеріні тапа білесіңіз. Ос ішіне юрекнен янашқан цветочный дом Крым бізім садық спонсорымыз. Чоқ сау олыңыз! Сайгылы достар, бізім концертімізні исе дабыр мирақлы чықыш девам эте. Ажайып Риана Таркованы қаршылаймыз санада. Бұйрыңыз. Таркова, сайгылы достар! Машалла, сесіңізге сағлық! Сайгылы достар, біз ісе девам етеміз ве шынды сізні диқатыңызға дабыр видео левхамызны тақдим етежекміз. Тек тасауыр етіңіз. Ана, баба, оғыларыны севгілісінен беклей. Танышуф мерасимы. Қайда қалдылар шо, а? Нервадан патлайчам. Ашықтырмасаңыз, яшларым. Ишлері бардыр. Не айташу. Алын, ашан, чай ичин. Буйрун. Ана, баба. Селам алейкум. Эмже дуду. Юз йыл көрмедім сізні. Яне оғлым, сен бір өзің келдің ма? Йоқ, ана, бір өзім келмедім. Урметлі мусафырлер, қарбаба. Қабыл етіңіз, менім олажақ апайым Пемпе. Пемпе, кір! Селам алейкум, сайсапчықлар! Насылсыңыз? Ишлер, сағлықлар? Алейкум селам, я... Бұқым? Оу, сізің себіміне қараманыңыз. Пемпе, қаны келіңіз. Мен айтам мераба, сіз дейсіңіз, я мераба. Азырсыз? Бір, екі... Уч, мераба! Я мераба! Ай, керін! Мен аңладым, мында ана, баба, насыл бір беклінул деген чоқтан ұнытылған сөз топылар. Демек, бұ
Худалых Мирасимы Оладжак! Небешин Оладжак! Сулейман? Бу Керчек? Керчек. Ярым йыл танышмыз. Апрель келсе буз турмас. Куда келсе кыз турмас. Эбет, мен сізге озым келдім. Амана барсын. Зиманесу не куреке манесу. Оле, Керчек олса, не айтайық. Хош келдіңіз. Баяғы интересан бір кыз. Қасиет Ленмен, әрші яқшы олыр. Ве сонында біз адет үзре айтарық. Аллах бір, сөз бір. Машалла, балам. Бек доғар айтыз. Сөз сұрасы. Ойлы мерасим Ленне ден башлана? Таншу? Таншу? Аш. Плов? Аш? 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 Белька, белька. Ама біз башта қалве пұшырнен керек біз. Қағырымыз, тұлғанчықлар. Айсын апайым барып, қалве пұшырейін? Йоқ, йоқ, йоқ. Ана бұсефер рәатлансын. Қалвені озым пұшырерім. Инге, филжанлар не ерде, сізді келін олып бүлмек керексіңіз. Ана турын чапамыз. Иште бойле, ана баба. Иште, бақын, машалла, чебер әл. Балам, керчек нетін бұ? Ебет ана, бұ. Яне, у, шен, дүлбер. Балачықларыны севе ана, сізге торын бағышлар, баба. Ойле, ама ақай айтса бір шей. Балам, керчек айтсам, белке ашықмасын. Башта білейік. Бу қыз кімлерден ола, тамырлары қайырден? Баба деделері қара деңізлі. Кой адын ұшынды тапып оламам сізге, ама ойлы іште. Үскіттен олмаса болды іште. Мен енді мұна, оғырадым. Сен де шында апайын іште көрерсін. Біле, екіміз сабыр етіп яшайып іште. Туғанчықлар, қавеміз енді азыр. Сөз сырасы тамырлар аққында дабалашқаныңызны ешіттім. Құлақ асмын, битамның сөзі бар. Қаве де қара, мұрзалар іче. Қар да бияс, көпеклер сие, абитлер ұлсын. Доғыр айтты бұл қыз. Машалла, машалла. Айды, отырыңыз. Мен ісе қарбабаның аяқларыда йорғанчық кетірейім. Қартлық, яшлықның девамыдыр. Доғыр айта бұл қыз. Машалла, машалла бұл. Улан, хазине қандан таптың? Барып көстерейм. Оле сөләрі чоқ шымды, секерен сөләрі. Балам, беген келі яқшы. Не апайық? Балам, бізден бақмақ, сізден ісе яшамақ. Яшарлар? Бет яшарлар. Мұна, біз о қадар ел яшаймыз, өлмедік та. Мен сана өлерім. Кичігіміз интернатурая индигірде. Мұна дедеміз де рат олыр. Джимат, қаге іштің, юрегіміз қызды. Келіңіз енді қол аяқларымызды де ойнатайық. Қайтарма, тұрамыз, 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 ана чығым тұрын, тұрын. Әлер тәпеге, әлер ашаға, лебеліні сала. Бір адым оге, бір адым арқа, айды әлім ерінде, әке қол бел. Эки хол огде, ве белини сала. Бир оге сегир, бир атха сегир. Айда айлан еринде. Эки хол беде, эки хол огде, ве белини сала. Бир оге сегир, бир атха сегир. Айда айлан еринде. Ой! Не, болдырдыңыз ма? Яхшы, разы олсаныз, келіңіз худалықны адет үзре биттерейік. Бера бер. Аллах бір, сөз бір. Үсіне талса тойыны де кешілерік болам. Иншалла. Суан, құдалық бітті? Бітті. Мен де болдырдым. Бүгін енді дортын жемер әсім. Студияда чекімлер.
Доғылған күн сүне той демына бұқыдалық. Уф, ана баба, бір чайқанып алар едім. Душыңыз қайсы тарафта? Насыл душа қыз, сен дайынды келін олып келе жерсін. Айып тұр. Ана, бір екі программадан сон, мен бұ әвде ақығы хайзайка оларым. Айды. Яхшы. Беклерік. Ойлелса, мен әвде қайтам. Мені ана-баба чығым, беклей. Сойсып чықлар. Біз ісе не беттеке программаларда Нишан мерасимінде көрушерік. Сағлығын қалыңыз, достлар. Еліміздің салаймыз. Көруш керенде. Беретек. Мына бойле, достлар, кемерде аш көзіміздің көр әте біле. Қанатлар, көбелеклер, эндорфинлер. Аш әм яқа, әм де дағларыны чевере. Бұ дұйғыны шымды толу сүнен невбеттеке артистымыз білдірежек. Санада Афизе Касараве премьера, сайғылы достлар. Қабыл әтеміз. Қайлы байрамлар осын! Жасыл бақлы еллар олсын, иншалла. Хайда!
Құрметті достар, Қырымда яшаңыз, санасында чок сақ олыңыз. Бізім программамыздың әр вақыт олғаны кебі ярашығы оласыңыз. Девам етеміз, сәл достар, ве әлбеттеки. Баш спонсорымыз бізге әр вақыт қол тұтқан. Әр бір проектінің омурге кечмесінде дестек көстерген Shells Home шыркетіне тешекірулерімізді білдіреміз. Shells Home-да кейфетлі дүлбер, земанеме мебелве, ев ешеларына тапмақ мүмкін. Shells Home бізі дайымей садығы достымыз. Шевкет бей, чоқтан чоқ сақ олыңыз. Велбет сәл достар, да бір гүзел-гүзел дақаларға яқынлаштық ве... Насыл айтайым, біз өле бір халқымыз ер-ерде ерламаға севемізе. Бізлер командамызден белли-белли хитлеріні ана тілімізге қырым татар тіліне чевірдік, вешімді авеслікнен сізге тақдим етмеге істейміз. Бізлер оқиымыз ана тілімізде бұ сатырларыны, сіз мына отырған еріңізден қолыңызны көтересіңіз, түркінің доғру жауабыны айтсаңыз, демек, ба қазанас, ба дегенде гүзел бір бақшыш. Спонсорларымыздан бақшыш олажақ. Участка пенджеремден. Оп-оп-оп-оп. Бар-бар-бар. Аляға. Аляға көтерді. Кана. Земля в иллюминаторе. О-о-о. Я насыл аңладыңыз? Аңладым ште. Доғры жевап, Аляға пек доғры жевап берді. Участка пенджеремнің сөзлері «Земля в иллюминаторе» деген бір турку бар, ве оны шымды санамызда ана тілімізде Асан Бейлянов ерлайжақ. Сайлыслар, қол тұтайы! Аха! Кияз беш үлтүрасы! Участка пенджеремден, участка пенджеремден, участка пенджеремден көріне. Бала анасыны севе, бала анасыны севе, де топрақны севе ой екене. Неге керек ойылдыслар, неге керек ойылдыслар, участка пенджеремден көрімсе. Де қаранып кечелерде, де қаранлы кечелерде, тек топрағым ақылыма келе. Come on! Юқыларда керек ми космодромлар? Керек ме бұзлатқан суық елдер? Түштеріме келе отлы участкам? Ешіл бұл отларны чалар кімлер? Кияз беш үвертюрасы айттым да сізге. Машала, сежіз досым, дабыр шелер баранды, э? Дабыр ер, оқиымыз Риза Юсуф Стайл. Қоларымызды көтерем. Сөйлесе қызым, не ерде едің? Сөйлесе... Оп, жевап ғалба бар, мына бұл дүлбер қыз көрні көтерді, ве? Расскажи, Снегурочка, где была? Доғыры жевап, әм Снегурочкада барық, әмді анау қарбабайында шымды табарық. Е, бақшышларымыз, Галион, Герт, Вешелс Хом компаниясындан бақшышлар, сайғылы достылар. Чоқ сақ олыңыз бізім спонсорларымызға. Машалла, бұқыз баяғы бақшыш қазанды, аферім. Ен актив мұсафырлерден бір ола. Гүзел, ве, ижыра етеміз қысмет олса. Сөйлесе қызым, не ерте едің? Сөйлесе жаным, насыл ішілерің? Ешіген чап қаладым қар баба, мен батып қалдым ажы қоз яшқа. Айдыя, келсея, менден ойнаса. Йоқ қар баба, йоқ қар баба, йоқ қар баба, тоқтаса. Не үшін? Йоқ қар баба, йоқ қар баба, йоқ қар баба.
Нечем, жаным. Асан Белави, Асие Сале. Бізде үшінші ерімізді бар. Ханын асыл мәтелер олажақ? Бұл біраз қиынжа белкі олыр. Біз бүгін шапамыз бір ерлерге. Шап етті. Қатып қалды ешіл ұшық. Ешіл ұшық. Кеч олды. Надыраға, надыраға. Мұна. Алда. Бар. Чапамыз. Сәлем алейкум. Біз поедем и помчимся. Поедем и помчимся. Хайда барая, хана, ухадар. Йок, языклар олсын. Сулейман, мына-мында коллар көтерілді, екінші небетте. Бойыр. Светофор. Насыл светофор? Зеленый. Зеленый, ешіл светофор екен. Елбетте, доғры жевап, сайыл достар. Хана, бұйырыңыз, қиметелі башшылар, қайдан келдіңіз? Ахмеджиттен, Қырымда яшаға олған инсанлар, бізім Левиза ожамызға алғышлар. Аферым, Гузель. Олар да Гузель бақшышларының сайы болды, Надир бей. Бұны да мұтлақ айтмақ керек. Герт, Кальон, Вешелс, Холм бақшышлары. О, баяғы шей. Мана, дүлберлік сайыл достылар. Ербар, сайгыл достар, диққат экранға. Бұл қиынжа олар. Учамыз бірлікте веда бұдегі. Қайтажақмыз белкі ерге кім білір. Кімсе өзіне чекмесін бошай еріміз. Сонки сатырлар инглизже қалсын. Да, йоқым вариантлар. Инглиз тілінің кім яқшы біле? It's the final countdown. Кім айтыр? Сен айттын. Айыр. Демек, ханы, инглизше бұйыр. Welcome, it's my life. Йоқ. It's my life. Йоқ. Ве, әскен арағам? Мен берлесем, we are the champions. Win. Сіз мысқылайсыз бізіне. Йоқ. Атта болы сөзлерді білмейм, қимеді достылар. Ханы, сіз ағам? Мұна бар еді вариант, ағам. The final countdown. Ана! Дилевер ағамызға бақшышылар, қиметті достылар. Қуанасыз, Қырымда яшайсыз. Әлбеттеке дайыма яшай жақмыз. Ана тілімізде дүлбер ерімізді іштемаз. Come on, yeah! Кимсе озу не чекнесен, Боша ерамен.
Сәл дослар, әлбеттеке, Асанаға, біз кені сіздің санаға дәвет етпеге істейін. Атайлар, маға рұқсат берсеңіз. Қызылар үшін. Көрдім сені бүгінде, пенчеремнің оғынде. Көрдім сені бүгінде, пенчеремнің оғынде. Не мүшкіл ярачтым, мені бі аш үрегімде. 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 Бағларда кезерім, бұл-бұл сесін сезерім. Мен бағларда кезерім, бұл-бұл сесін сезерім. Сенден дүлбер бар мекен, қырым қызы күзелім. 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 Айда! Айда, хаят шағы! Сау олыңыз, елбеттеке қиынеті достар, дегатыңызды біздің экранларымызға. Небеттеке видеороликымыз күлінші леп қаларымыз. Ай, бісмілі. Сенің де бабаң бай кіші жігітте сайлар. Ай. Бабай. Ауым. О, бабай. Мындаман, улым. Бабай. Мындаман. Ха, бабай. Қардабай сізіні чағыра. Ха, улым, не болды шу? Анайымызны жойды. Үйде жоқ екен. Я, анай базарға кітті да. Ақшамлық аш пішірежек бола. Ішіне көп май, әт салажақ бола. Яман ару, бабай. Мен әтлі ашларының пек бегенемен. Мытлақ ат еті болса. Ай, менім ақай парчам. Қана қатыма ке. Те. Ойыншақларын күтікке сал. Сал, сал. Саңа айтажақ лафым бар, олым. Дінлеймен, бабай. Мында қара. Қарайым. Сен енді өсе атқан кісісің. Тамырларын білмек керек. Қайтып жашайын. Қайтып бала бақайын. Бізім аталарымыз бек ұлы кішілер болды. Олар дүнияны бір жұмырықта тұтты. Омалде сонсыз бұжақсыз шөліміздің ең ұлы әскерлері сенің қар бабаларың. Кешмішлерің еді. Күлімі әлісі, күлімінді ел. Дүнгер хады жолай атамаға көшімін ел. Хүйеу ел, хүйеу ел, хүйеу ел, хүйеу ел. Таберке хан, ислам дінді қабыл етіп, епімізіні тоғыры жолға салды. Қожаман бір дәвілет құрылды. Шайтып асырларжа жашадық. Жақшы жаман демей. Обамызды қорчаладық. Абдраман! О, Абдраман, нердесің? Мындаман! Мындайым, баба! Абдраман! Қызымы көрмедің мі?
Komşularımıza gitmiştir zar. Yok ya baba, dükkana gitti. Akşamlık full tof yapacak. Ha şimdi bir vedre sarı kabak getirecektir. Ya! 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 Turun nerede? Buradayım dede, buradayım. Bala burada, burada. Ay, kolay gelsin. Kendine bak. Бах, Вольфган Бах. Хайрде тухтамыштым? Нерде тухтадым, улым? Эбет, айта жағым, бізім ұрлығымыз бұтын дүнияға тарқалды. Қытайдан башлап, чонғарға жез. Адамларымыз бұндай дүлбер дағларыны, бақ-бақчаларыны, шөллеріні, бұндай дүлбер иілеріні тұта. Абдраман, Абдраман! Шу сабие насыл масал сөйлейсін? Бұтын дүнияны тұтқанымызны айтам. Білсін жігіт. Абдраман, бұрая ішкеф олып дүшмесейдін, дүнияны дейіл, білмен не еріні тұтардин. Шөйле сөйлемесе, чөчөк да аңламыйыр. Емде дүнияны алмақ дүрлі-дүрлі йоллар бар. Ноғайлар сөйлеген кебі, Айланчик болса да, жол болсун. Бабай, я Учкиев буким? И улым, саңа оны керек. Сен башта тарихын оңырен, тарихын. Оны білмек керек. Сорайман, бабай. Я, койса шу. Добро пожаловать в зуга декатымызны желіп етеміз, қиметі достлар. Соңки иллары докторларға ишанч аз деген адамларыны раз кетірмек мүмкін. Инсанлар чаресіні тапмақ үчін табиблерге, яни знахарлерге баралар. Бақамыз, табиб знахар. Бойрон. Кел, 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 кел. Курсы унаттан. Бағышыларсыз, табип эфенді. Мүмкін ма? Бойр, бойр. Кел, кел, кел. Кір. Бағышла. Сақалым алып етіштірмедім. Бойрон. Бір ши сасыймын да. Йоқ, о, лекарственный траваларын қоқысы. Ана мышқыны барым комыңыз, я чықарыңыз оны мұндан. Мен о мышқыны да жанландырырым, ама бірінші не бетте адамлар. Бұйрыңыз, дердіңіз не? Білесіз ма, мен апайымны пек севем. Мен де ақайымны пек севем. Ве? Ама баламыз йоқ іште, оламай. Евлесіз ма? Ебет. Ән бақытлы вақытлар. Үч ил, беш ай, ве онекі күн. Өлі ұзақ бір-біріңізден отырасыныз, санки бірінші күн танышсыныз. Қайырлы ма? Білесіз ма, апайым пек ұтанчақ. Мен де кипуның аспиранты оламды. Іште. Ғалбанлайым меселені, сіз асына бера-бер яшайсым. Бера-бер, әбет. Яшаймыз. Яшайс. Яшаймыз. Ну, яшайс бера-бер, ә? Іште яшаймыз, ә? Бақ, әвіңіз бар. Әвіңізде кухня деген, ашхане деген гер барым? Бар. Іште мұна бақ, ақай. Апайын бір аш пішірген бақытта, айлана анда-мында іште чап-чықлай. Сен де янына барып, пычақларын бір қайрап аласың ма? Білесім, тезем немецке ану самазататчы үшесі пычақлар бағышлаған бізге. Сақ олсын. Йо-йо-йо, ақай, сен аңнамадым. Бақ, кені қайтамыз ашханеге. О ашханеде бұздолап деген ши бар мұ, холодильник? Бар,
Двухсекционный. А, возде. Морозильный секция ашасында мы? Эбет. Что мы на апа юре чапчиклай? Что мы на аж пшеречек была? А че буздолапна, тонкая пегле. Узлаган, этн карштрач, каража кола. Аннайсын? Е-е. Сенде о эт коксын дуйп ач оласын ма? Я бузлаган аш кокымайды. Ақыз сенден сорайым. Эйбіңіз дүлбердір, я? Ресімлерін бегенесін, ресімлер. Мына, дейік кетірдің бір ресім. Ақайынға дейсін. Бар, ас оны. Іште ақайын ресімні асмақ үшін. Диварда шуруповерттен тешкі апқанда сенде сұқланасың ма? Ебет сұқланам, ебіңіз дүлберлеше. Қайтамыз мұнда. Қардаш, бақ. Мына мисал, мисал дейін, мына мисал дыңле. Чықтыңыз тұшқа. Агарот, магарот, ішілер сачасы. Оле олды ке, сен картопқа күттің, бош қопқанен. Апайың ішкір қыз. Япа, чапчықлай, отларын алай. Лунканы ачты. Сен де қайттың толы қопқан картоп. Ішілері зая күтмесін дейіп. Бір картоп ташылайсын мы ішіне? Я бұл жерде яшаймыз. Кебедім, секцияда, иташкада. Балар, балар, балар. Сабрым етмей. Тұр. Бақ, сен, сен, достым. Доғрысынан сұрайым. Мына бұл. Мына бұл қызына өміріңде. Севесің ма? Бек севем. Олы олса мына сізге бір кітап. Аллегория, метафора, не оғанны, оғрен мегенже қайтманыз мұнда, барыңыз. Ақшамысты оқырық. Ой, келішмесе биологияны да оқыңыз. Анда пейстік тичинка, мычинкалар бар. Енді невбетекі артистымызны санада қаршылаймыз. Асие ханым Сәле. Алғышларыңыз іле. Чыға санаға. Yaşam hayatta kullanıp yaşam.
Алғышлар, алғышлар, сәл достылар, бұд үлберілі тортлар, ән дүлбер кондитерлерден тортлар келді, сағылсын дүлбер. Лилия Мамутова, чоқ сағылыз, Лилия ханом, бұд үлберілі күчін, Асия ханом, чоқ сағылыз, сесіңізге сағылық. Іште мұна татлы даққа да келді. Әлбетті ки, татлы даққа мен белесем, әрбір мұсафы бұр тортың дадыны баға жақтыр. Ве, не айтмаға істер еді, қимелі достылар. Мына бөлеліктен, әлбетті ки, бізім шоуымыздың ресми қысы, яваш-яваш екінленді. Әлбетті ки, сізге, әрбіріңізге, керчектен де сонсыз минедарлығымызны білдіреміз. Сіз керчектен де бізден бәрабер Қырымда яшайсыныз. Сау олыңыз, машалла, ве әлбетті ки, да бір кере Сарабус этнокомплексіне. Айрыжа мудесер аға сізге, Алия ханымға чоқтан чоқ тешекілеріні білдіреміз. Чоқ сау олыңыз. Әлбетті ки, бұтын-бұтын спонсорларға, қолтқан инсанларға, сонда бұтын бұ шоуымызды азалаған кішілерге бізлер тешекілерімізні білдіреміз. Алла сізден разы олсын. Қырымда яша, еді шоусында Корушкен же, достлар! Аферын, аферын!